Nyangket-nyangket bungutné cara pemanisan karet. Kéngkén kadén. Ilang wai tepuk kurenané jeg nagih mantik dén. Jeg tunangan timpal jeg ngelungan duén. Kéngkénang koné idup jalan. Kurenan nguyut dén ya. Gento ajak kundangan, ada kundangan Siwa Kama. Undanga jak Pak Gubernur. Kurenan tunangané to pragat milu. Beli, Beli Beser bagus. Ajak jadi tiang milu. Nah, ajak cai milu. Tapi johang iban cainé negak. Nah. Mara nyedok di, apa namanya tuh? Undangané bekaukina jak Pak Gubernur. Yan, Yan Beser, ora teka, Yan. Nggih. Tuh, rauh, oh, rauh ya. Mai negak di samping tiangé. Wah, nanti tiang orang gubernur. Kéngkén kudu hidup lu. Tiang orang gubernur. Wih, lanang-lanangé baju baru, kamen baru, saput baru, jenengné nu lama. Kéngkén. Sampun pada ngajeng niki. Tepuk tangan nih, pemuda, pemudané ijo pada di banjar. Istirahat ya. Tuh, mawa tongkang itu, Mas, dulu. Ngajak keluar. Ah, kéné. Dulu nih, tongkang, enggak aku dulu. Hei! Awakné gedé. Awakné gedé. Bobo sangar. Eh, kena penyakit jantung ya. Mé, Mé, tolongin bangunin, Dut. Mé, Mé, bisa maki, maki. Iya. Adi cai seradan selendeng, Dut. Eh, bareng-bareng. Tulungin, Mé, beli tulungin. Ya, ya, nah, ya. Wih, pun simpang. Yén kéné carané, kanti semeng sing ngidang nih. Kéné carané, apa itu? Jani siasat apa? Jani orang ada lino, pasti bangun ya. Hah? Itu nih, ini. Coba lah. Lino, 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 lino. Lino. Ya kan, nyak bangun ya. Adi nyak bangun, oh. Adi sepi lino, wah. Mirip seger sakit jantung. Adi sepi lino. Ci ada nganggo cang, oh. Cang kesapin, cang. Cang sing bermaksud ngesiapang ci. Tapi cang ke ngorin, ngaukin ci dengan ci sing masaut. Terpaksa cang ngesiapin ci. Ci ngujang, ci ngesiapin cang. Nah, nah, begini dulu. Man, ci sujatiné uling dija nih? Cang uli Buleleng nih. Mayu rena jak panitiané rena ngayah. Man, apa degain ci uling Buleleng, mai? Sepeda motor. Sepeda motor degain ci, man. Kéngkén perjalanan ci uling Buleleng, mai? Di Buleleng, cang. Di Buleleng, cang, apa motor? Oh. Di perempatan kapalé. Oh. Bek ada bis papat. Oh. Kontainer putus. Wih. Itu cang nyalip. Man, adi kita ci. Adi hebat aja ci. Adi kita ci nyalip bis papat. Eh, mara hebat li. Men konténeré Kudus to parkir. Bis Paté to parkir. Ditu cang majalan. Yé. Bis ngoyong salib ci. Nah. Men adan ci nyén sebenarné? Adan cangé? Pang tawang ci. Nyén? Ené ba sing taén ke banjar. Pemuda Désa Pakraman Pemogan, masa sing tawang? Apa, dadi apa ci? Dadi ketua ené. Oh, dadi ketua. Nah. Dadi ketua pemuda ci ené. Nah. Men nyén adan ci sebenarné né? Apa? Wayan Beser. Wayan Beser. Tuh, koné terkenal orang ci adan ci di tuh. Wayan Beser. Prajapati Daksa. Keturunan darah biru né. Wih. Nawang ci? Hah? Putra Brahma né. Adi nawang ci putra Brahma? Oleh ija ci nawang ci to putra. Kéné mesti taén bali TV. Di TV-né. Oh, di TV-né. Oh, di TV-né ngenah, Cang. Né lebihan arak né. Oh. Nah, jani adi asané penonton ada jak kebos dingin penontonné. Sing ada tepuk tangan. Tepuk tangan, Ding. Niki penonton sira sami ajak macaan nggih. Macaan nggih. Macaan. Nggih. Nggih, sekalem. Nggih, sekalem. Jak, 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 jak. Seka gong, jak. Ini seka gong ni. Jak, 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 jak. Woi. Ayo, lebih semangat. Yang di belakang. Jak, jak. Ada mic soalnya kan. Kan tinggal ada. Ci, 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 ci. Kerasa apa bedik? Jak! Jak! Nah, nah, coba ngoyong lu. Coba ngoyong lu. Kéné seka gongé, jak baang kopi aéng demené. Baang nyesep rokok.